Titre, l'écho des rires volés. Le manoir victorien se dressait sur la colline, une silhouette lugubre contre le ciel crépusculaire. Ses fenêtres, comme des yeux vides, semblaient observer chaque mouvement, chaque respiration. Les habitants l'appelaient la maison des sourires perdus, un nom murmuré avec crainte et superstition. Moi, un jeune journaliste en quête de l'histoire qui me propulserait vers la gloire, j'ignorais les avertissements et pénétrais sur ces terres. La porte principale, rongée par le temps et la négligence, céda avec un craquement sépulcral. L'intérieur était un labyrinthe de poussière et d'ombre. L'air, dense et humide, sentait la moisissure et quelque chose de douxâtre, presque maladif, que je ne pus identifier immédiatement. En avançant, j'entendis un murmure distant, une mélodie douce et teintante qui semblait provenir des profondeurs de la maison. Guidé par la mélodie, j'arrivai dans une pièce qui me glaça le sang. Des étagères immenses couvraient les murs, remplis de flacons de cristal. Chaque flacon contenait un sourire, une moue lumineuse et éthérée suspendue dans un liquide ambré. Les sourires brillaient d'une lumière propre, palpitant à l'unisson comme un cœur de spectre heureux. C'était la vision la plus belle et la plus terrifiante que j'ai jamais contemplée. La mélodie s'intensifia, un chant angélique distordu par une note sous-jacente de folie. C'est alors que je le vis. Un enfant, pas plus de 10 ans, était assis sur un tabouret devant l'une des étagères. Son visage était pâle et angélique, avec de grands yeux brillants qui reflétaient la lumière des sourires embouteillés. Il avait un large sourire, perpétuel, qui n'atteignait pas ses yeux. « Bienvenue », dit l'enfant, sa voix était douce et mélodieuse, presque irréelle. « Je suis le gardien des sourires. » J'essayai de parler, mais ma voix resta coincée dans ma gorge. J'étais paralysé par la peur et la fascination. L'enfant se leva du tabouret et s'approcha de moi, son sourire ne faiblissant jamais. « Ton sourire est le plus beau que j'ai jamais vu, » dit-il, sa voix était maintenant un murmure doux et persuasif. Ce serait un ajout merveilleux à ma collection. Je reculai, sentant un frisson parcourir mon échine. Je compris, avec une horreur poignante, la vérité derrière les légendes. L'enfant était le collectionneur de sourires, un être tordu qui volait la joie de ses victimes et l'enfermait pour l'éternité. Non, réussis-je à dire, ma voix tremblait. Éloigne-toi de moi. Ne t'inquiète pas, dit l'enfant, sa voix devint presque hypnotique. Ça ne fera pas très mal. Et ton sourire sera heureux ici, entouré d'autres sourires magnifiques. Je courus. Je courus aussi vite que mes jambes me le permettaient, trébuchant et tombant dans l'obscurité du manoir. Le son des flacons tintants et la mélodie macabre me poursuivaient à chaque pas. Je sentais la présence de l'enfant près de moi, son souffle froid sur ma nuque. J'arrivai à la porte principale et l'ouvris en grand, m'échappant dans la nuit noire. Je courus sur l'allée, sans regarder en arrière, jusqu'à ce que j'arrive au village. Je me réfugiai dans la première taverne que je trouvai et m'effondrai sur une chaise, tremblant et transpirant. Je racontai mon histoire aux paroissiens, mais personne ne me crut. Ils dirent que j'étais fou, que j'avais trop bu. Ils me regardèrent avec pitié et scepticisme. Mais je savais ce que j'avais vu. Je savais que le collectionneur de sourires était réel. Je décidai de retourner dans ma ville et d'écrire sur ce qui s'était passé. Mais quelque chose n'allait pas. Je n'arrivais pas à me concentrer, je me sentais vide et étrange. Un jour, en me regardant dans le miroir, je remarquai quelque chose de terrible. Mon sourire avait disparu. Je ne pouvais plus sourire, ni même forcer une grimace. Mon visage était un masque de tristesse et de désespoir. Je compris alors que le collectionneur de sourires ne volait pas seulement les sourires de ses victimes, mais aussi leur capacité à ressentir de la joie. Il m'avait volé quelque chose de plus qu'une expression faciale. Il m'avait volé mon âme. Maintenant, je vis avec la terreur constante que l'enfant revienne chercher mon sourire embouteillé. Chaque nuit, j'écoute l'écho des rires volés, la mélodie macabre qui me rappelle ma perte. Et je sais, avec une certitude effrayante, que je ne serai plus jamais heureux. Mais le pire de tout, c'est que, parfois, lorsque je rencontre des gens souriants, je ressens une pointe d'envie et un désir incontrôlable de posséder leur joie. Je me demande si, au fond, je suis en train de devenir le monstre que je crains tant. Je vis avec la peur constante qu'un jour, attiré par l'éclat d'un sourire étranger, je retourne au manoir victorien et me joigne au cœur des sourires embouteillés. Et peut-être, juste peut-être, à ce moment-là, je retrouverai la joie que j'ai perdue. Mais à quel prix? La maison est toujours là, sur la colline, attendant sa prochaine victime. Et le collectionneur de sourires continue de chanter sa mélodie macabre, attirant les imprudents avec la promesse du bonheur éternel. Faites attention à votre sourire. C'est peut-être la seule chose qui vous sépare des ténèbres.